Nana hukumu TV o lamsogo. Chwng to oro achuklai, bo kisa achuklai ba. Raja no ridam bagwi chwng oro achuklai ba. Raja no naina phaio. Raja no agi rogo no nukha. Nukha, nukha, chwng tebo raja o tongba. Chwng naina phaijak ta. Bwswk jora tei bubagra no hamjak? Omo ang bwswk hamjak, ang bwswk no hamjak tongbo na. Joto borok no hamjak bono raja no. Nini para khe? Rajanagar. Rajanagar? Agartala? Agartala, Rajanagar se chini iko, Ratanpur ni Rajanagar. Nwng moto 12 Ramchandra kwlaio. O jaga o borok nang James Debbarma candidate. Alka party o, je alka party, je o Ramchandra tongthani alka party rok sao, sawi tongo, James alka area ni hinwi. Hwnkhe nwng bono le vote rinai ja? Ang tang riya tongo la. Alka party rok to sai tongo je James vote ta rwdi bo alka jaga ni hinwi. Tang riya tongo la raja ba chini hano ba chwng. Je ati sanai rok no tam sanai? Ang je sano pa rina ang tobo raja no rinai. Raja no rinai? Belai hambai. Ani bwkha belai belai khe tongthoka tini hopung sapung no ang nukri thangya raja no bai chini mo hano Tiprasa jati thansa khlaiwi bahai khe jiti mano obono hor bai sal bai ang sapung hopung no uansugwi ma tongo. Chwngni laibuma no jahate bo kwmaya tei khlaiwi jahate khe bo chwng kha thansa khlaiwi yak baksa khlaiwi yapri baksa khlaiwi thangwi mana tei khe chwng sohoi. Bubagra no bwswk jora twi hamjak? Ang bubagra sa, ang thaya sa, no logwi thango. Nanani para logre boro? Ani para khai Dalangtila. O, Ratanpur ba. Ratanpurni Dalangtila. O, nini o je nwng. Nwng oroni candidate mung tamo? Chini oroni candidate ni mung khai James. James. Bono nwng o phainai 17 tarikh o kwplai da khlaina muchung? Kwplai khaina muchungo ang. Jesa bo chini mo hano chwng James no riwi. Chwng jahate khe kwplai khai kuchuk kwplai khlaiwi tonwi mana twi khai chwng jotono kha thansa khaino tongjak tonglai. Belai no. Dadu, nini mung tamo? Ang mung Nanda Kumar Debbarma. Nwng tini oro tamni bagwi phaimani? Ang tini chini Maharaja phainani bagwi birat chwng oro jonosabha khainai tini. Nini para boro? Ani para Khalaimasora. Bubagra no bwswk jora twi hamjak? Bubagra no chwng onek hamjago. Tai bini ba chini bagwi bo onek samung khaio. Nwng taklai Khumulwng bo party no kwplai khlainani. Taklai chini Raja ni motha no kwplai khlaiwi tebo hai salai agini slai tebo kuchuk khlai chwng twi khlai. Bwswk rok hamjak bubagra no? Bubagra no hamjak mano mo salama chukya ang aswk kwbangma khe hamjak tugo. Tamni bagwi aswk bubagra no hamjak? Bubagra chini hani bagwi bo kaisa choba khlai chini tabuk chini hano kwlangnani bagwi bo bwswk chesta khai tong. Chini Tiprasa rokni bagwi, chini manthai no rinani bagwi, chini kokborok no sanani bagwi, oboni bagwi chwng raja no belai khe hamjago. Bo para ni mung tamo? Ratanpur. Ratanpur. Hambai belai kheno. Acha. Bo Hukumu TV channel o. Ang bo tini raja no nukya kho. Raja no nukya wngwi nanya khe. Nanya phaio ang Agartala ni, ang waisa raja no ang nukya kho. Ang bo phaio ma bai nukya. Tini khe nai, tini khe nai, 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 ang phaio. Aja khe tini thana tongmani ang tabuk raja no nailangnani ang bubagra no nai. Tei nongni o 12 Ramchandra Ghat ni candidate sabo saide man? Candidate hwnkhe to wngkha James. James. James, borok nang James no to tei alka party rok sai tongo bo. Alka area ni bono vote ta rwdi hinwi a sanai rok no tamo sanai? Borok no khe ta ang vote ta rwdi hinwi jotono no ang hambai, bongno ang janogo, tabuk oro James no rinai bubagra, bubagra Tipra Motha no rinai. Belai khe hambai, yang nalo singkirano. Ani mung khe singkiri. Ani bumung hwnkhe Tribeni Debbarma. Nini para khe? Ani para Monaisara. Nwng tini tamni bagwi o jaga phaimani? Oro phaima hwnkha khe chini bubagra no phainani hinwi chwng bubagra no lamsoknani bagwi phaio. Nainani bagwi. Nwng oroni candidate ni mung? James Debbarma. James Debbarma. Belai hambai. Ani hai yang nang sing sing. Nana, nini boyas rok bwswk wngkha? Ani boyas khai 75 rok. 75, 75. Nwng tini oro tamni bagwi phaimani? Bubagra phainai hinwi phaima ta. Bubagra no naina phaimani? Bubagra no naina. Bubagra no bwswk jora twi hamjak? Bubagra no mama, bini bo pai sukri bono bisi hamjago. Tamni bagwi aswk bubagra no hamjak? Chini mo hani bagwi. Chini mo hani bagwi. Election o party no vote rinai, vote rinai. Bubagra no rinai. Bubagra no rinai. Nwng oroni candidate ni mung da sai mano? Mano. Tamo? James. James Debbarma. To belai hambai. Reason hwnkhe chwng thansa, thansa ni mari chwng Bobishoto chini bwsa bwtwi busuk rok aborokni bobishotni bagwi chwng bubagra bai ma tongo. Chwng bubagrano hamjago, chwng bo baino tongnai, bo baino thwinai, aboni bagwino chwng thwi thwi rina gosio bubagrani bagwi. Hwnkhe chwng media person rokno hambai, ang bisi kok rok bo rwngya. Na nwng boroni phaimani nini para? Ani para orono. Ratanpur. Ratanpur ono. Bubagrano nugwi bahai ma tongkha tini? Bubagrano nugwi belai belai khe kha tongthokha, ang kabwi ma sikha. Bubagrano nugwi nugwi ani mukti kwlaio, bini bodla bodla tei masa bini logi je tongnai. Wngkha abono bo chini oroni je candidate. Candidate bwchanai, abono bo haino khairokma singcha hai ma tongo, aswk khe hamjago. Dadu no puila lamsogo Hukumu TV channel o. Dadu nini para boro? Ani para Dongoro. Dongoro. Dongoro para village. Nwng tini oro tamni bagwi phaimani? Oro chwng tini hani bagwi, chini hano manthai manani bagwi chwng aswk bukhi tongmani. Manya. Bini bwsa chwng thokjak tongmani. Amorokno manani bagwi tini Maharaj phai sokjak tong. Chwng oro pura Ramchandraghat kendroni borok oro nokhorjak. Chwng abo khatung khajagwi chwng oro phailaio. Chwng bwswk oro kwlai tongkha, niche o kwlai tongkha, amo tei kung sana kok kwrwikha. Agi je salango chwng, bosoro kung salango chwng, ono bosoro bo khalokma tongo. Bosoro bo bwtwi sakha, o hano phiyokna bagwi kaisa borok phai sokoi, ang tei samlok male he bosoro bo sama tongo. Bosoro bo sama tongo, kha amono tak bwkha nangjakha. Ba chini Maharaja wngkha, ba bo class 5 pore tongo sao. Wngkha na asa khaio. Bono hano thamok nangwi Tripura no thamok nangwi phainai. Oro buini bwsa kobor thangkha, chwng tei kok khwnari maliya. Bo sujung kam khainai ba. Bo kaham khe kam khailangkha chwngno. Onek obab no udar khailangkha. Udar khai tabuk tei sa phaichukha. Tabuk chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bo tabuk khlainai, bo 26 le na? Bo 26 lamar raja, 126 lamar raja, bo tabuk 184 lamar, 184 lamar raja, bo tabuk chini hama phiyoknai, chwng dole dole khe nokholai, chwng thangma dole dol. Chwng tei kebengma giyan tongo, mai bithai tongo, silai batham tei mai bui tongo, abo miyang no oro rang tongo, oro rang tongo, oro buka kha, amrong twi tongo, yak twi tongo, miyang borok no nukha, ani bai bwkha hamya wngkha. Bai chini oro tabuk candidate phai bwkha phaikha, oro ni yaphano, oro ni yaphano boni borok kaham. Maharaj bini ano chalok manai hwnwi class manani, chwng amo biswas khaiye, chwng amo khaiye. Tei kaisa swngmung, alka party je tong tongnai, currently party je o Ramchandra tong tongnai borok sai tongo. Alka area ni borok no vote ta rwdi. Tamni bagwi o local no riya. O Ramchandra constituency ni under o, under ni borok no tangwi bwsa riya, candidate tangwi riya. Ano vote ta rwdi hinwi samani no nwng tamo sanai? Abo borok no bule sao. Sara Tripura ni borok, ADC area ni borok joto chwng no thansa. Tripura joto thansa. Tripura joto thansa. Bubagra no bwswk khe hamjak. Bubagra no amo kaisa hamjakma khe bumung se kwrwi. Bini khobor no naikha, phone rogo naio, kotokla kheno. Salawai tama kabo. Bui beng naio, seng naio, kotokla wngo, omo wngo. Bo je motwi khaiman, omo khaiman, ang borok salaio. Amono chwng, amono nukha khai. Rajani motwi hwnma nugo. Rajani motwi hwnma nugo, eba kham khambai. Nukha nasing teng thang. Aswk kai obostha. Umul no hai hai taklai bo Tipra Motha no nungna muchungo daru. Tipra Motha je kono khaibano, Motha sao, 24ta, 25ta, 28ta no dong khlai tongo. 28ta ni bising 28ta. 28ta, 28ta no wngna. Motha, aswkno tongo, joto songno tongo, tamo tongo, IPFT, kaisa tini ya. Bo ekdom bo tongo ya. Ora khnai. Ani mung Mahendra Debbarma. Boyos? Boyos tabuk 75 bosor ma.